Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, оха дӀайолайо «Даймохк» аьлла йолу тележурнал. Апрелехь даздеш ду нохчийн меттан де. Шен ненан мотт, халкъо сий айбош Ӏалашбахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо а хьошур яц аьлла Мамакаевс. Ненан мотт, нохчийн мотт, хӀун хир ду дуьненахь хьол мерза, деза? Дуьненах уггаре баккхийчу тамашех цхьаъ ду адаман мотт. Дуьненах дехачу хӀора къоман а шен мотт белла Дала. Шен ненан маттаца кхуьуш ю къоман культура, литература, искусство. Ала деза, къоман уггаре а еза, уггаре а сийлахь хазна ю оцу къоман мотт. Дуьйцучу маттаций бен цхьа а хӀума дийца йиш яц вайна. Цхьана а хӀуманах лаьцна хӀума ала, дийца адамийн таро хир яцара, буьйцуш болу аьзнийн мотт ца хилча. Цуьнца доьзна ду халкъан дерриге а дахар, уьйраш, болх, гергарло, хазахетар, халахетар, сий, яхь, хьекъал, кхетам. Нохчийн мотт вай къоман аз ду, вай къоман илли ду, вай къоман назма ю. Ненан матто вай Ӏамадо даймохк беза. Цо Ӏамадо вай дуьненан а, адаман а хазалла, йовза. Вайн массеран коьрта декхар ду таханлера дийнахь кегийрхой юкъахь кхетош-кхиоран болх дӀабахьа. Оцу декъехь шен хазна дуьллу Советский Союз турпалхочун Нурадилов Ханпашин цӀарах йолу фонд. Ша фонд кхоьллина ю тӀекхуьуш йолу тӀаьхье гӀиллакх, оьздангалла шен даймохкий, халкъий дезаш кхио Ӏалашонца. Де дика хуьлда, шу дерриге марша догӀийла. Шу ишколаш зарца аша тхуна беркат дайна хуьлийла везан Дела. Тхуна тӀеоьхуьйту йолу самый халаха уггар йига еза шуна. Шу беркат, шу чу деана, шу беркате когашца и тхай дӀаялар Дала тхуна дойла, нисдойла везан Дела. Язык — это богатство человека. Тем более родной язык, мать, на котором говорили нам родители, мать это начинает говорить с ребёнком с колыбели и до последней остановки жизни человека. Поэтому я всех призываю моих учеников любить, уважать и знать родной язык. Тахана гулдаьлла юха хӀара шарахь санна, и указ даьллачхьана, нохчийн мотт беза а беш, и лора а лоруш, цуьнан сий деш, и указ даьккхинчунна баркалла а олуш вай нохчийн къоман лидерна. 25-чу апрелехь вай даздо, хӀара шо уже масийтта шо дай даздеш вай схьадогӀуш долу и указ даьллачхьана. Меттах лаьцна яздархоша дуккха хаза дешнаш яьлла дукха чулацаме, царна доккха баркалла дан. Иштта ца хилча, вай нохчийн меттан гӀуллакх чӀогӀа ледара хир дара. Тахана вай дешархоша цхьацца совгӀаташ кечдина, стихотворенеш, сценкаш, цаьрга ладогӀий вай? Белало, бекхало, мел хала хиларх а, даима Ӏалашде ахь, лам тӀера ло санна, дайна цӀенна гӀиллакх, кхерчара цӀе санна яхь. Мерша стаг кхоьллина дуьнен тӀехь баха, беза бу адамийн мах, деза ду лаьтта тӀехь муьлхха а дахара, къонахий и ларбе бах. КӀорнина чов хилла, эрзу дӀатийна, шеллуш ду кхихкина цӀий, хили вай массаьрца дог мерза йийна, вай лаьмнийн гӀиллакх ду и. Белало, бекхало, мел хала хиларх а, даима Ӏалашде ахь, лам тӀера ло санна, дайна цӀенна гӀиллакх, кхерчара цӀе санна яхь. Ма гӀийла, йоьжна хьо, нана, бӀаьрса а хьан эшна го, тӀаме хьан кӀант вайчахьана, хеназа къанъелли хьо. Делахь, ахь дог ма дилла, кхочур вай кӀант хӀунам цӀа, дерриг де дицлур ду хилар, серладер ду бӀаьргаш хьан. ТӀеман дог ца хуьлу, нана, со а цхьа а къаставо, чекхбер бац те иза кхана, вари, ма йожалахь хьо. Хийла ахь хьаьвши кхаъ бала, кӀантах дог ца диллалуш, муха лур вац те и Дала, муха и хьан балар гуш, хала ду ладегӀа, нана. Дайна, цӀа а ца луш Ӏан, хӀора де юьйлуш ахь кхана, дӀадоьду кӀант валлиш хьан. И шийлаша буьллуш кийра, гонаха нах беш цхьа гӀийла, са дуур, бехк беш буьрса, ямартло йо гуллур туьйсуш. Лаьхьана шийла мотт керчош, мотт бетта харцо а хестош, хьарама ямартло уьйду, нийсонна дай орчу дуур. Тайп-тайпана цӀераш а тохкий, бахьанаш, хӀилланаш лохий. Сий доцу хьарам мотт буьйцуш, ямартло яхь ца къуьйсуш. ницкъ болчу кхолламе доьху нийсонна гӀо орца дагга, е хьаба къобал и йовхо, е шийла ямартло човхо. Бахбелла, бахбелла, бахлуш бу къе, лаххуьйсуш, къеждуьйсуш лаьттачийн могӀа, ша ирсан дахийташ, мурах тӀе кхиънарг. Ца кхиънарг хьийзаш ву, бӀаьрзвелла вехна. Тайп-тайпа нах бу цу могӀарехь лаьттарш, амма цхьа лаам бу церан массеран, са хьедда уьдуш уьш, дӀахьоькхуш хьецарш. Кхардам бац, хьагам бац, къа ду-кха церан. Юьхь яйна, яхь яйна, эхь дайна шайна, шайн яйнарг ца хиа, мел езза хилла, шайн сийлахь бахамаш бехкийна шайнех, шайтӀанийн ловзаргехь иманех тилла. Лакхарчу говзаллехь кечдан ницкъ кхочуш, амалехь вайн доцучу хабарийн кочарш, хьо бахьанехь малх кхийти, хьо бахьанехь догӀа, рагӀ туьйсуш, къеждуьйсуш лаьтташ бу могӀа. Дерриг халкъ массарна, берашна бехк буьйлийла дацара, дагахь цхьа ма дӀагалдана шана, воккхун волу суна хабар дийцина ду, Ӏатта дац. Делахь а, массарна таханлерна гӀуллакхахь дакъа лаьцначарна Дела реза хуьлда. Бенчу хьешашна марша догӀийла. Къанна а хӀунда нана вахар дезна долуш ду, массарийн меттахь, буьржийн маттахь нана ву, нохчийн маттахь нана ву. ТӀаккха нана вахар маца цунна дош далийначу хенахь мерза нана, хьоме нана вале олу, цунца бусте, цунца дусте олуш дан нана даймохк олу. И дешнаш цхьаьна догӀуш дан хин ду-кх. Иштта хила даздина аьлла дан нана даймохк аьлла, ненца дуьсу аьлла дан даймохк вахана. Ала лерг хӀунда, Нохчийчохь таханлерна вайн телевидени я пресса я кхин ерг я айдеш дерг хӀунда и хьаьрхе хилла долу вайн таханлерна зама хийцаелла хиларх, и хьаьрхе хилла долу гӀиллакхаш, вайн хилла долу оьздан Ӏадаташ, кхиндергаш дерриге дендеш, нахана хьоьхуш, кегийчарна ердеш, и нохчийн мотт биц ца балийтина гӀерташ деш дан дика хӀума деш дан, суна чӀогӀа хаза хета и хӀума. Ала лерг хӀунда кхин, нохчийн меттан, ненан меттан дазалла хӀуманна сравненехь хуьлуш дан кхин. 19-чу бӀешерчохь Шелахь Кунта-Хьаьжа лацина гӀерташ, и дӀавуьгу бохуш, и гӀазкхийн эскарш, паччахьан эскар дуьхьал а даьлла, тӀом болуш хӀуманаш массарна а хиъна ду кхин исторехь долу. Амма цо аьлларг вайн перестройка йолчу хенахь, и Ленинан газета «Даймохк» аьлла хийца а белла, цу тӀе далийна, цу тӀехь яздина дара. Кунта-Хьаьжа лацина гӀертачу хенахь цо аьлла, ша бахьанехь ма къийса нахе аьлла. Нагахь санна шуьга карстанаш, паччахьан Ӏедало бедар хийцо вахахь, бедар хийцо вахахь, иза кӀадийна дац царна. ЖӀар олу вахахь, килсаш гӀо вахахь, килсаш ша гӀо кхиндерг иза гӀишло эчиг бен хӀума дац царна, кийрахь Дела хила веза. Амма шуьга нохчийн мотт ма бийца, шайн ненан мотт ма бийца алахь, Ӏедало, паччахьан Ӏедало лате левла. Иштта цу хӀуманна барам бийна, дуьстина цунна маьӀна далийна хӀума аьлла, цу хеттахь цу Кунта-Хьаьжас. Дала къайле цӀан йойла цунна. Амма ала лерг хӀунда, таханлерна юха а вац, кхин цхьа масал далийна а вац. Вайн нохчийн меттан Ӏедалла, цунна хазалла дийцина уьш муха хир дара. Гергара стаг больнице нийсавелла, цу тӀехь, цунна юххехь волчу хенахь, цунна тӀебеана болу суьйли бара. ГӀуллакх дан цунна хьажам бенарг, шиъ суьйлийн медсестра яра. Цара аьлла, тхо вовшах дистханчу хенахь, хьажахьа аьлла, ма кӀеда хаза мотт бан агӀарийн. Вукхо аьлла, шена хиъча бан агӀарийн мотт, дукха хаза мотт бан хьуна. Кхета ма кхетий цара дуьйцучух. Кхин цхьа хӀума ду суна чӀогӀа ала лууш верг. Таханлерна вайна кегийна чӀор дукха хаьа, баккхийчарна дага а дохург дан, 1977-чу шарахь Нохч-ГӀалгӀайн республика меттахӀотточу хенахь Муслим Гайрбеков, тахана куьйгалла деш, и республика меттахӀотточу хенахь. Цу Соьлжа-ГӀалахь и цхьа къийсарш долуш, кхиндерг долу хӀума хиллачу хенахь, цу тӀехь и нах гулбелла, и деве долучу хенахь цу Муслимо ша тайпана кхайкхам ю Гайрбековс, цу нахе, варелла шайна ма къийсалаш. Шу сех ма лела. Шайн сий де вовшийн, вовшийн сий де, вовшийн лара де. Тахана хьо миччахьа ваханчу хенахь, Нохчийчу ваханчу хенахь, суна хьоьга вистхуьлуш верг нохчийн меттахь. Ахь хоттуш дерг нохчийн меттахь. Хьуна хевшаш дерг нохчийн меттахь. Цу хӀуманан мах бан бац. Иза вайна тахана массарна хаам бе йиш ду. Вай сигахь Ӏеш а ду, кхин дерг дан ала хӀума а дац, амма хьо цу тӀе вахана хьаьжжинчу хенахь, хьан удахь йолу вайн дарж, цу тӀехь долу дарж ларийначу хенахь, цхьаьна дуьстинчу хенахь, хьан деган паргӀато хила хӀума ду, хьан дича. Бераллехь со хьоьха къаьстинчу хенахь, со жима бер долуш аса ма битара, карийхьа стагах латтийчу суьртах, сих-сиха гӀенаха суна ма гарра. Ахь со тӀеийцира, нанас бер санна, хьаьстира хийла сан тийсинарг хьайга. Хьан лаьмнаш, аренаш, бехцара хьаннаш, ас даг чохь ларийна массанхьа сайга. Ткъа хӀинца ца Ӏебаш хьоьга мел хьежар, гулам-кха вуьйлуш ас хьоьга даг бетта. Сийначу духарца кхеллина Ӏалам, шен кӀант со тӀеэца кестта ванаш бу. Беза хьо, нана мохк, дай бехна латта, хьоьца ду сан ирс а, ас мила йо ойла. Хьан дуьхьа къахьега, Ӏожалла тӀеэца, ца лун ду кӀант, дена ма войла. Ма ойла ца йо вай, ма ойла ца йо, абаде хьегначу дахаран деной, даима уьш вайна хир болуш санна, ма ойла ца йо вай, ма ойла ца йо. Ма тера долу ца йо вай, ма тера долу ца йо, дуьненан хазаллах, бӀаьстенан сийна, даима уьш вайна гур долуш санна, ма тера долу ца йо вай, ма тера долу ца йо. Ма лар ца бокха вай, ма лар ца бокха, вай дийна, кхиийна хьомсаран наной. Даима уьш вайна хир болуш санна, ма лар ца бокха вай, ма лар ца бокха. Ма пусар ца до вай, ма пусар ца до, вай хьелчаш богӀучу доттагӀийн дешан. Даима уьш вайна хир болуш санна, ма пусар ца до вай, ма пусар ца до. Бо доцуш, кху арахь йисна со пана, ма чӀогӀа шелъелла леш йолу со. Орцаха ялахьа, хьомсара нана, хӀунда яц сан кхайкхар дӀахезаш хьо? Шелонах, мацаллах ларйина нана, Ӏемина яцара со балаган, мелчу хих сан бӀаьргаш оьхуш бу хьана. Хьоме, сихло Ӏа суна гӀо дан, дичиган чӀагӀбелла бахьийна когаш, гӀелделла дегӀ латто хьуьнар дац сан, стигалано диллина шен Ӏаьнан кораш. ХӀай нана, схьаэккха долла сан са, сан къаьхьачу ялхаран шийла ас хезна, цу буса суна тӀе кхечира хьо, со нана ялахьан хьайга ладоьгӀна, ма ялха, ас хӀинца йохйир ю хьо. Хьайн оьзда, еха коч хьала а тесна, сан когаш хьайн гай тӀе къевллира ахь, гӀура дӀаелира, чим санна, ешна, ахь йовхо елла со, якхийра ахь. Ас барза ламастийн мостаза оьцу, хьо дагахь буьллу ас бахьийна ког. Вай Деле хьо йоьхуш, ас дага лоьцу, дерриге денош а хьо дагахь ду. Кху кхача дахкар суна мехала ду, деза а ду. Суна сайн накъостел сов деза ду, хӀунда аьлча со сов тайпана аьккхий ву. Сайн тайпана хуьлуш долу вон, сайн тайпана хуьлуш долу дика. Вай къам вайн массарна а дукха деза, шен тайпа а дукха деза, цундела хӀокху чохь болу сингаттам соьгахь бу, тхан чохь бу, хӀокху чохь долу хазахетар тхан чохь ду, сан кийрахь ду. Дала вай къам ирсе дукха дахадойла. Дагестанна дуккха а къаьмнийн хӀусам ю. Шорта вукхар болчохь, хӀусамехь дуккха а адам долчохь, бертахь Ӏан веза, барт хила беза, барт боцу хӀусамехь беркат хир дац. Иштта бераш вовшахтохарехь, вай цӀахь сих-сиха тхо денна а вовшахкхета. Вай чохь боккха тӀом лаьттина, оцу тӀамо баккхий сингаттамаш а латтийна, бераш кхиорехьа, дуккха а халонаш дуьхьал хӀиттина тхуна. ХӀокху чохь долу хьан хӀинца вайна хьагуш долу сурт, кху чохь долу бераш, алхьамдулиллахӀ, тӀом гина дац хӀара бераш. Кхеран дайшна, наношна ца гина и къизал, и хало, цундела хӀара бераш цхьа паргӀате ду. Вай цӀахь зина сурт кхечу кепара ду. Беш болу хьехамех даима а вовшахкхетча, кхо хӀума лардайша олий, олуш хӀума ду-кх тхан. ХӀокху хӀуманах лардайша олий. Вайл хьалхарчарна а лардина, и вай тӀаьхьабогӀучарна а дӀадала дезаш ду вай олий. Дин лардайша олий. Мотт ларбайша, мохк ларбайша олий. Динний, моттий, мохкий. Тахана кхо приоритет ю-кх вай къоман. АлхьамдулиллахӀ, хӀокху латта тӀера, хӀокху махкара вай къоманна а, дуьненахь а вай къам довзуьйтуш, дукха сийлахь кӀентий хьалабевлла хӀокху махкара. Вайна тӀе хӀуъа цӀе кхолла гӀиртича а, вай арабаьхча а, вайна хӀуъа баьхча а, цу кӀентийн сийлалло вай къоман цӀе бех ца яйтина-кх. ТӀаккха цара вайна хьагайтина долу масал, цара вайна хьагайтина долу къонахалла, цунна нисса мах хадийна вай тӀаьхьабогӀучарна дӀакховдадо дезар, и декхар ду-кх вайна тӀехь. Суна деза ду, суна сийлалла ду-кх суна тахана сайн Ислам вовзарна, Асвади вовзарна, Висради вовзарна, Ӏусман вовзарна. Цаьрца гергарло хиларна суна дозалла ду-кх тахана, сайн доьзал хьалха дозалла ду-кх суна. Шуна Дела реза хуьлда тахана хӀокху кхайкхарна, кхузахь вовшах тохарна. ХӀара цхьа трепетный ду-кх шу матте йолу отношение, оцу чохь бераш дистхуьлуш. Аша тахана нохчийн маттахь оцу берашна Ӏамош долу Ӏилма шуна шайна а ца хаьа, мел деза ду. Дела реза хуьлда шуна. Мотт ларбарна а, дин лардарна а, мохк ларбарна а. Дуьненахь беран кхочалур безам бу цуьнан. Даима ехийла, нана, хьо тхуна, ирс долуш хуьлийла хьан доьзал хьуна. Дицлур дац наб йогӀуш, аганахь техкор, и хаза аганан иллехь алар. Хьан кӀеда дешнаш йовхалуш декар, диканца ехийла, могуш а йолуш. Дукха ду хьалхалахь хьох лецна иллеш, иллешкахь довзуьйту оьзда хьан гӀиллакхаш. Маршонца, гӀиллакхца ехийла, нана, хьо могуш хилийла массо а ханна. ГӀил ца луш, наб йогӀуш, аганахь техкор, дицлур дац сан гӀоьнна, нана, ахь хийла яхар. Буьйсанаш, денош а цхьабосса лоруш, къинхетам белахь хьайн беран бохуш, Ӏуьйренаш тӀейогӀуш, мел сирла йогӀу, суьйренаш тӀейогӀуш, мел хаза йогӀу, нана цӀахь хилахь, самукъа долу, ткъа ненан безамо дог тӀе ма доккху. Де дийна мел дели, хьан сибат го, сан дика да, хьо виц ца ло. Ахь цомгуш волуш еххина хан, хийцалур яц, дика да, доьзалшна хьан. Дуьненахь хьо волуш яьккхина зам, мел ирсе, самукъане яра сан да. Дерриге денош мел ирсе дара, жималла ахь юьйцуш, сан къералуш, чӀогӀа ладугӀура ас хьоьга, да. Ахь гинарш, лайнарш дага деъча, суна чӀогӀа чулацам. Суьйренаш тӀейогӀуш, мел гӀийла йогӀу, да бехчахь ца хилча, сингаттам богӀу. Иштта кхоьллина адамаш ду, Дала гечдойла со бохуш ю, хьуна гечдарах со тешна ю, хьан дика амалш девзина ду, дикалла. Со, ас ма-аллара, музей богӀу нах хьаца лекцехь хуьлу, вай маттах лаьцна, вай динах лаьцна. Кхин цкъа а шуна со кхуза валаван, Дела реза хуьлда шу. Суна хӀокху кхаа-деа дийнахь, бакъдерг дийца деза, ас гӀенах, не гӀенах, а матта охьавиллинчул тӀаьхьа, цхьа вон дика де тезетехь а, хӀумаш долуш а, ас Хан-Пашах мел лаьцна, мел кегийна тӀалам чӀажарш, тӀам тӀехь хилар, вахар, сан сайн 15 ден шича хилла тӀам тӀехь. 15, царех кхоъ Хан-Пашица хилла. Царех ворхӀ тӀам тӀехь висина, уьш ца кхаьчна цхьа. Шараг иза музей чохь уьш, абсолютно массо а документ ду. Царна юккъахь Паша, Паша, Хан-Паша. Тахана шу кхуза вогӀучу хенахь, Дала мукъалахь, хӀара цӀерах юй хаьа суна. ГӀаьххьа аша цунна беш болу ларам дика буй-м хаьа суна. Но кхоччуш боций, суна а хаьа, и шуна а хаьа. Хан-Пашин цӀе хӀокху юьртахь хилла, не только ваша школа, почти что на всех школах Дагестана, в Чечне должны были быть уголки музея, должны были стоять на столе бюст Паши. И цунах тера берш. Паша умер за нас. Паша санна ваша кхерг ду хӀинца, со дукха генавер ву. Аша цуьнан и ларам барна, хӀора цуьнан цӀе хиларна, Ӏаламат тхуна там бу шуна. Со хӀинца, со Дагестане ву аьлла, дагахь дац шуна со, хӀунда аьлча вай цӀахь берриг хьал чу а хӀоттий, вай цӀахь долу къамел деш, иза бераш долуш волу дела, абсолютно суна бен дац аса. Сайн цӀахь волуш санна хета. Иштта аша бина ларам, аша еш стихотворени еш. ХӀокху мотт а шуна ма хаъара, вай 9 мая ду праздник, вай хӀун аьлла, массо а март ду-кх вай. Но вай республикехь кхоьчу цхьалла кхоьчу махкахь доцуш кхоъ праздник юй хаьа шуна. Вай ненан де доцуш ду-кх, ненан де мел чӀогӀа. Шуна ма хаъара, метта вай цӀа даьхкар хир, вай хӀунда кхидерг кхоьчу махкахь доцуш ду, уггар даздеш, и марха досту де санна ларам беш. Вай мархи бутт санна и юкъа дӀаяццара, и нехан даг чохь лаьтташ, иццара деза таханенна вай цӀахь лелош, и деза денош. И Ӏаламат чӀогӀа дика ду шуна. ТӀам тӀехь кхелхинчу ненан отдельно къаьстина де ду-кх вай долчу. ТӀам тӀехь кхелхинчу кӀентийн наноша цхьаллигора цхьаъ ша лаахь теша а теша, со хӀора дийнахь боху санна, царна юкъахь ма ца лецна вай бахьа санна, тӀехӀоьттина лелахь, муха лелахь, царна юкъахь вахча телевизор вахар ду шуна. ТӀам тӀехь хилла волу цхьана стеган хӀусамехь тахана ларам боцуш меттиг яц вай декъастахь. Дийна хӀусам церан висина волу нана, ненан, нанойн дуьсийла дац, хӀусамнаной белахь а, церан йоӀарий белахь а, божарий белахь а, массеран а хӀокху шинна тоьшалла дийр ду шуна. Ша дерриге а ларам бу шуна деш. Кхузахь а бохург бу, ну вай цӀахь а тоьшалла ду шуна. Ну, и кхузарчарна хила безара кхуза кхийдаш. 300 герга, шун бакъалла, 275 ву шу, 16 ву шу, шу кхузара тӀам тӀе вахана веш, уьш буйла тхуна а хаьа шуна. Со лаьррина оьцуна орца а даьккхина, хаза ван везарг сайца вала а веш, хӀокху юьртахь шу хила ма езара, церан массеран цӀе тӀаьхьа хир йолуш, царна боьхна доьхна хила деза кепара шурт деш, дукха хан яьлла вай, и дӀанисдийр ду шуна, шу лаамца. Нохчийн меттан лаьррина байташ йийшира бераша, къамелаш дира, сий долу дош лела векалша. Чаккхенгахь совгӀаташца, дипломашца билгалбаьхира ненан мотт Ӏалашбарехь, кхиорехь кхиамаш баьхна болу гӀуллакхой. Новолакский районера Ярыксу юьртахь даздира нохчийн маттан лерина де. Цигахь хилларг шун тидаме туьйху оха. 25 апрель вайна ма-хаъара нохчийн меттан деза де лерина ду. Таханлера вайн цхьаьнакхетар а нохчийн маттана лерина ду. Кхузахь вай юха а довзуьйтур ду нохчийн мотт хаза, оьзда, хьал долуш хилар. Иштта довзуьйтур ду вешан мотт вайна безар, даима цуьнан сий дарца вай даха дезаш хилар. Дуьнен чохь са мел долу хӀума ненан кийрара схьадалла ду. И хир ду ненал сийлахь а, деза а. Нанас оьзачу маттахь кхетош кхиор, набарна дийшош, хазачу мукъамехь илли олуш, дага чу бижийна вайн хӀара ненан мотт. Нохчийн мотт, сан ненан де, сан ворхӀе де мотт. Дуккха а дийцина хьох лаьцна, дуккха а хьо хестош иллиш а дегина. Хьан лазам буьйцуш, мох орца а даьккхина, хьох къахеташ, узам а хазийна. Хьан хазаллий, кӀоргаллий доза ца хилар а дийцина. Еккха со цхьаъ йисна те хьох илли даккхаза, хьох йоккхаяр дуьненна а дӀакхайкхаза, хьуна хастаман илли даккхаза. Амма иллех илли даккхал говзалла яц-кх соьгахь. Ас хӀун ала хьох, ас хӀун ала хьоьга, нохчийн мотт? МаслаӀате къамел дайла вайшимма, маслаӀате къамел. Хийла сайн цатам со сайца литта хӀоьттича, ахь соьга деш ма-хиллара маслаӀате къамел. Ненан къинхетам санна, аьрна хила хьо суна даим а. Ден дозалла санна, син айаме а. Хьан куьг лаьцна ма йоссина со аганара, хьан осаца ма девзина сан дуьне а. Хьан аз, хьан аз ду сан бехкаман тӀе со Ӏамийнарг, оьгӀазло йишийнарг, бӀаьрхиш дакъийнарг, цу бӀаьрхиш юккъехула со елийнарг а. Хьан осаца дара кхетамо дуьххьара Делан цӀе йоккхуш хазар а. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале книжкашца гергарло тесира ахь. Книжкашца гергарло дӀатесча, ма дукха доттагӀий гулбира ахь. ТӀаккха жима хан ялале дастдолийра кицанийн, забарийн маьӀнаш а. Цул тӀаьхьа байташца гергарло. Нохчийн мотт, хьо соьгара хастамаш оьшуш ма ца хета суна. Мелхо а, со ю-кх хьоьгара гӀо оьшуш, хьох тийсалуш, хьох хадахь гӀорасиз юьсур йолуш. Ма дукха ду-кх хьан беркатах дийца, хьан сийлаллех кхайкхо. Хьох дан дозалла доцуш ма яц со. Баьрг хилар кхоьру-кх, хьан дош ца хетачийн хьакъ яхар кхоьру. Хьан лазамаш ца гуш, хьан чевнаш ца лозуш ма яц со. Йиш еза ца яц, ца йоьцу-кх. Хьуна маслаӀат дан гӀерта-кх, цкъа маца дукха я кӀезиг шераш хьалха. Сан воцу со гӀайгӀане еш, ахь суна дина маслаӀат дагадогӀий хьуна? ДагадогӀий хьуна хӀетахь соьга аьлларг? Уггар хьалха хьайн милла ю хаьа, кхидӀа дерриг а чот яц. И ду-кх сан хьоьга ала а. Ткъа хьуна тӀебетташ болчо бийриг хьуна эшам бу хьуна. Нохчийн мотт, декъал ву-кх хьоьх уьйр теснарг, декъал ву-кх ахь уьйр лаьцнарг. Дехьара, сехьара аларх вай цхьа къам долуш къам ду-кх вай. Цхьана дитта генаш ду вай, дерриге а. Цундела хӀо Дагестанехь хилларг дерриге а даг чу гӀур чекхдуьйлу тхан. Ленин аулехь а, цхьана хенахь гулбелла, иштта лаьттачу хенахь и циге тхайн эвлара нах балош, цхьацца гӀо дан, дугу, ахча, хӀума а дохьуш, тхо даьхка а даьхкина, цигахь къамелаш дира аса боху дерг аьлча. Вай лууш дерг хӀунда, вай цхьанне мохк боьхуш дац, цхьаьнгара меттиг хьаяккха гӀерташ дац. Вайн меттиг ю, вай йоьхуш ерг, вайн меттиг хьалха болуш. И нийсо хилча тоххара хьаелла а хир яра, тоххара вай дайкъа дара вай мехкан. Делахь а вай доьлхур долуш дац, меттигаш Дала мукъалахь хьахир ю. Ерриге а, тӀаккха вай, и мохк, ле Нохчийчоь, ле хӀара вай цхьаьнгара эцна а бац, цхьамме вайна боьхкина а бац, вайна Дала хьабелла бу, Дала мотт белла вайна, и мохк белла вайна, уггар хаза мохк бу вайна, Ӏаламат вай мехкаш долу меттиг чӀогӀа хаза ю. ТӀаккха иштта ю, хӀокху кхайкхаш бакъдерг аьлча, суна хаза хета, аса Вахите элира, и цкъа гулделла хӀокхахь долчу хенахь, хӀо Дагестанехь 120 эзар вайн нах бу аьлла яздина дара цхьана газетехь, гӀера газетехь. ТӀаккха 120 эзар и хилча, оцу юккъехь яздархой хила безаш бара, поэташ хила безаш бара, хаза шайна дош олуш, цхьаьнакхетачу шарахь миччахьа а ду, бахана, уьш, ас цуьнга элира, баттахь цкъа уьш гулбелла хилча ду, школашкара ала аьлла, хаза яздеш вер-верг гулвелча, царна поэзехь болх бан, прозехь болх бан, со вогӀур ву шуна, любое время, сайна тӀехь машен яийта а ца боху шуьга, сайна ахча ло а ца боху шуьга. Ван, бераш Ӏамо дара, уьш кхоьрур бу шуна, кхиъчул тӀаьхьа шуна накъостий хир бара аьлла, элира ас цаьрга боху. Ну, иза болх дукха хир бу церан, церан болх дукха хир бу, цундела цхьаберш цхьа бӀаьргина ца гӀерташ, Ӏад Ӏакхий, потихоньку шайн болх беш. Иштта хила там бу, цундела Нохчийчохь хӀинца дӀалекха йолу, эшарш локхуш йолу ши ваӀ, мел хаза голос ю церан. Ӏалам хаза. Иза Нажиртовский группан даимна йовзуш яра, Нажиртов, уггаре хьалхе йоккхуш яра, хӀинца цхьа жимма тайпанашка а дирзина, кхечу агӀор дирзина, тхан вахта аьлча. Иза даимна оцу уггар ю бохуш, эс Имрана, Дадашевас, цара дуккха а кхоллана сан дешнаш тӀехь 400 сов илли ду хӀо цхьаъ олуш. Но уьш дерриге а дуьхьал, ас хӀумма цхьаьнгге а дуьхьал, стихаш яздинера хӀара, хӀо тӀехь илли даккхар бохуш даха а дац. Цара шайн лаамца, шайн дагах кхеттарг хьаэций, цунах илли доккху, иш хӀинца а дохуш ду, хӀора республикахь илли олуш волчу массаре а олуш ду-кх уьш. Дикал, интерес дикал, дикал цкъа а йовш яц, деши латта долчи, эзар шарахь лаьттачи юхадаьхча, тохалера деши гӀуллакхий, да, ца луш. Иштта дикал цунах лаьцна цхьа бахам муха буьйцур бу аса. Юха а де дуьйда даьлла, дахар а дастадина вай. Дика болх ца бинехь цхьамна, иза а лар йолчу лай. Буьйса а йоьдуш ю яьлла миноташ ягаре шай, ца вижинехь, догӀу дош аьлла, иза а тӀепизе. Баркалла, Дела реза хуьлда, Ӏаллега дара, Марьям Казимовна, Марьям. Вовшех тайхана, тхо дерриге вовшех дечу, дита ца дича, организовать дий ахь, хьуна Дела реза хуьлда, хьо дукха яхуьлда, юха шара иштта ницкъ лойла вайн, Марьям, хьан дахьа. ТӀаккха дуккха беркат дийца вай, дуккха пайда хила ву гӀуллакх. Хьешна, тахана вайх сий дина, иштта хан карийна дена долчунна Дела реза хуьлда, Ӏалле а суна. Шахид Рашидович, хьуна Дела реза хуьлда, иштта тхох сий ларам бина хьо схьавена валла, Дала дукха вахойла, Дала декъал войла, Дала тӀаьхье беркате хуьлийла. Сан даймохк, сан син ага, хьоьца ду доьзна сан дахар. Сан даймохк, сан син кхача, хьоьца бу боьзна сан безам. Дагара ца йолу цкъа а бералла дӀаяхна меттиг, сан дагах ца къаьста гуттара со лелла жималлин некъаш. Ойланехь даим лаьтта ЦӀен-Берде сан хьоме юрт, сан нанас кечбина кхача, дас суна и дина хьехаш. Даима сан даг чохь хир ду даймехкан хӀара хаза сурт, даима ойланехь ехар ю сан хьоме, сан жима юрт. Шахид Рашидовиче ас тӀехьа со йистхилар, бакъдерг аьлча, жима кечам ледара хили хьуна стихаш, дуккха ю, 300 сов стих ю хьуна эший яьлла. ТӀаккха суна даима йоьшуш хенахь, тхан гергара волуш, тхан дешча волуш вара Чуьртазера Гадаев Мамцел. И дага а воуьйтуш, цуьнан чӀогӀа доттагӀалла дара Шахид Рашидович. ТӀаккха цара, цо цуьнах лаьцна яздина дуккха стихаш ю. ТӀаккха бакъдерг аьлча, оха дика кечам бина ца хиларна, тхуна хьо къинтӀера вала. ТӀаккха иштта хьо кхайкхали, хьо хӀокхахь хилали, хӀара ненан маттаца долу хӀума тхан хӀо Дагестанехь а жима иштта оха тхаьш дӀакхоьхьуш ду, текхош ала мегар ду-кх. ТӀаккха хӀинца цхьа жимма дӀахӀоттаделла догӀуш ду тхо. Новолакехь маца вай хӀинца хьаькамаш бу, вай неханаш бу, цара тӀаккха тергал до тхо хӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа. ТӀаккха нохчийн маттана хӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа беш боккха тидам бу. Сийлахь боккхачу даймехкан тӀамехь советски халкъо толам баьккхина 71 шо кхаьчна исалгӀачу маехь. Коьртачу декъана советски эскар бахьанехь шен бенахь Берлинехь немцойн фашизм эшийна, цуьнга къурд алийтина де ду иза. 20-чу бӀешарахь хиллачу тӀамех уггаре а буьрса чекхбаьлла де ду исалгӀа май. Иттаннаш, эзарнаш нохчийн къоман векалш хилла оцу тӀеман тайп-тайпанчу фронташкахь, шайгара майралла, доьналла, турпалла а гойтуш, мостагӀчух дера леташ. Царна юкъахь ДегӀастара бӀаьннаш яхь йолу кӀентий а хилла. Дукхахберш лоьран тӀемаш хиллачу аренашкахь даимна а Ӏехка бисина. Ткъа дийна бисинчарна шайн доьзалшна тӀаьхье генарчу Казахстане, Киргизе а баха дийзира. Бехк а боцуш, шайн махкахь даьккхинчу дерриге халкъаца цхьаьна бала хьийгира цара шийлачу, хийрачу мехкашкахь. Оцу тӀамехь шайн майралла гайтира Акташ а вухира арабаьлла Талибов Яхьъяс, Бичиев Мусхаба. Талибов Яхьъя Самадович у эвлахь дуьнен тӀе ваьлла ва 1916-чу шарчахь. ТӀаккха шен 18 шо дозаллцан шайн арме ваххалцан у эвлахь борх бина ва, цхьаъ мер йоцучу хьайрахь борх бина ва иза заведующий. ТӀаккха 1939-чу шарахь, в 1939 году его забрали в армию. ТӀаккха Иза армехь волчу хенахь, армехь кхаа шарахь хьаьжна хилла. ТӀаккха иза арми чекхъялале тӀом болабелла, 1941-чу шарахь тӀом болабелла, иза армера тӀеман тӀе вахана ву, цӀа а ца вогӀуш. ТӀаккха 1946-чу шарахь веана ву, иза берг тӀом массо а, начиная, ну, с Ленинграда, он был в Ленинградской блокаде даже был он. Цу блокадехь дуьйна иза Польшехула Берлине кхаччалц вахана, Рейхстагехь флаг йиллина цара, церан полк цу тӀе кхаьчна. ТӀаккха точный массо а данныйш ергаш ас тӀаккха йиша-йиша йовитаргья шуьга. Но пхи шо дуьзчхьана нана елла, цхьа а дика дакъа дайна дац олура цо. ТӀаккха тхан нана цӀахь йоцучу хенахь цо тхуна бӀаьллаг сен буьйцура иза, ша бийна бан тӀом. Шаьш немцой схьа муха лоцура, тӀаккха шаьш яа хӀума йоцуш дисинчу хенахь шаьш хӀун юура, мичара шаьш и тарйора оха. ТӀаккха цул хин цхьа а дика дакъа дайна дац, ну, тӀом чекхбаьллачу хенахь, тӀаккха 46-чу шарахь цӀа веана ву иза. В-общем-то, тӀеман хӀума доллечу хенахь Халхин-Голера, Халхин-Голера. Дуьйне тӀом цу хенахь хилла вай, цу тӀехь военный действеш. Цу тӀе дуьйне вогӀу велла тхан да цу тӀеман хӀуманна. Воин-интернационалист, цу интернациональный войскаш, царах туьйхина, передовой войскашкахь тӀом бийна ву и. ТӀом бечу хенахь Чингисон агӀалеиг дара, цо йийна йолу смелый, решительный поступкаш. Подвигаш. ЦӀа иза пустой яс кобура йонаш, шен оружие цӀа ма яелла, накъосташка разведке просто хьаьвзе вогӀуш хьаьна, разведке вахана ву, и по шаьш долчу метте гена ца вогӀуш. Цунна цу тӀехь карийна ву вор немец. Вор немцо хевжа-хевжа картанех вовш. Цо шен кобура тӀе куьг диллина, цо иза иргӀовтийна, иргӀовтийна, тӀаккха шен кобура схьайоккхуш сен, иш йистах баьхна, церан йон оружие схьа а ийцина, иш воре хьаьрха а баьхна, шен части цу тӀе веана ву и. Иза вай хӀинца вай ойла йинчу хенахь опасный момент яра и, жизненно опасный момент яра и, но цо цу опасностин ойла йинехь, цо ойла йини, мера кӀел деана бончу цу немцой. МостагӀий. МостагӀий. Юха шолгӀа делахь, цунна хилла иштта, цӀа йистах ваьлла, цунна иштта привычка хилла, шаьш кхача-кхаьчначохь йистах волий, хӀунда хууш. Иштта йистах ваьллачу хенахь бомбанаш етта йолу фашисташ. ТӀаккха цу моментехь иза чекхъяьллачу хенахь, юха накъостий и лаха баьлла карош хилла вац. ТӀаккха цхьаннен карийна цунна коьртахь болчу куьдун чоьш гайна цхьана накъостий. Солдат. ТӀаккха цу тӀе лаьттах схьаваьккхина ву и живой. Контуженный хилла ву, чохь са долуш, контуженный схьаваьккхина ву, и санчасти хьажийна ву, и хьажийначу хенахь мотт хууш хилла бац, контуженный, дуьйцу хӀума хууш хилла дац. Но шен мотт бийца хьамале, лазийна болу воинаш балош йина санитарный машинаца шен части юха дӀа лечкъина ведана ву больницера. Больницера ведана вахана ву. Юха цхьа кхечу моментехь, цу моменташна цунна йина грамота яра, медалш за успехи, кхиа хӀуманашна йина медалш я, тӀаккха цхьа кхечу гескехь, церан оружен, иштта кӀезиг юьсуш йолчу оружен, юххе ердинчу хенахь, немцоша туьйхина. Уже ягаш хилла оружие, бомба кхийтина цу тӀехь. Ягаш йолчу хенахь яра уггар халчу, уггар опасный, уггар чинка хала-халчу гӀош хилла вера, кхерам боцуш хилла ву и. Иштта тӀаккха спасать ян волавелла ву цу тӀехь. И яьшкаш, оружие, патронаш. Ягаш йолуш. Ягаш йолу, яьшкаш йистах яьхна, иштта цо спасать йина яц, хӀара цу тӀехь ерш берге бан бонаш хилла дара. Цу хӀуманна шен накъостий Ӏалашбина, цо и герз а цо Ӏалашйина. Именно и процесс бахьана долуш, прорыв ян маганца бисина фашисташ цу меттехь. Иштта къонахчо волуш цунна хилла, цо Турпал. Цунна тӀеман тӀехь хилла болу накъосташ тӀехь, тхан вешо, иш кара-карийна, цаьрца переписываться ечу хенахь, цуьнца тӀемтӀахь хилча, накъосто дикка тхуна, дас дийцина доцу хӀуманаш яздеш, дуьйцуш, дойтура тхуна. Насколько он был отважным, храбрым, всегда вперёд, говорит, шёл. 56-чу шарахь тӀом чекхбаьлла уже, Германера цӀа бирзинчул тӀаьхьа, 46-м году цӀа бирзинчул тӀаьхьа, шен семья ялойта цӀа вайтина ву яра. Дахьа вис аьлла, дахьа вис аьлла, командование вуьтуш хилла ву дахьа. ТӀаккха цӀа веана ву, де Казбековский район, Ленина улле цӀа веана ву, цӀа веанчу хенахь цхьа а хилла вац цӀахь, выселить бина хилла. Ясчу эвлавена ву. ТӀаккха мича бахийтина, муха хӀун дина, военкоматашка хилла цо тӀаьхьаваьлла хаийтина тӀаккха иза Киргизехь хилла, Джалалабадский областехь, Ошский, Джалалабадский областехь хилла уьш. ТӀаккха цу тӀе вахана ву-кх иза. ТӀаккха тхан нана яхийтина яц цӀахь банчара. Юха дӀа арме бахийтина бац. Иштта тӀаккха дахьа борх беш Ӏийна ву иза. Цул тӀаьхьа 57-й годехь первый, один из первых чеченцев, который вернулся в родное село, от того, что он служил, вернее, воевал, ага, от того, что он воевал, его пустили первым в наше селение обратно домой. ТӀаккха цул хенахь становление, цхьа а дика дакъа дайна дац, пхи шо дуьзчхьана тӀемтӀахь ваша олура тхан дас. ТӀаккха цул хенахь. Кхин цу, иза договор подписать дечу хенахь, Германехь договор подписать деш, цу тӀехь йончу охране тӀехь командовать еш хилла, тхан да, цун частера бераш хилла, сержант, старший сержант звание яра цун. ТӀаккха цунна хьаьрхахь бан бераш надёжный ба, верный ба оха назначенный йиш хилла. Иза момент цу тӀе кхаьчна, цу тӀехь иза яра хилар, иза юха цу здание тӀехь язйина цӀераш хилла цара цу охранехь бончара, тхан дас язйина хилла цара яздеш шайн цӀераш. Хьаьрхи вай хелнйон дикая дивизия. Иштта бесстрашно яра тхан да хелнал хенна, агӀарих олуш хилла дикая дивизия. Вперёд всегда он шёл. Один из первых был.